Ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na yog, kuv pais yog kuv tua tau ib tug liab no na, loj tas tas na, tus liab txua na. Ntawm no qhav tau ib tsuas ntxaij nqaij liab na. Cov no yog nqaij liab na, liab ploog xwb na. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Hnub no peb sawv daws tuaj mus yos ua si rau sab Moos Nyab los yog sab Moos Ngam na yom. Yog li ntawd hnub no peb tseem sawv ntxov tuaj, peb tseem tab tom tuaj noj su ntawm tus me nyuam dej me me ais ntawm no na. Peb muaj plaub tsib leeg thiab, peb tuaj mus yos hav zoov puag nraum lawv lub hoo naj phwj los yog puag nraum lawv lub tshav nyuj na. Tus me nyuam dej no ntws tau ntshiab ntshiab kawg nkaus hauv tab laj siab tshaj plaws na. Peb tuaj txog ntawm no ntuj tseem los nag xuab xuav thiab na. Hnov noog quaj zom zaws xwb. Txoj kev uas nej pom nyob rau ntawm no yog txoj kev uas peb tuaj sab tom lub zos Moos Nyab tuaj na, los yog tawm Moos Ngam tuaj los na. Peb yuav mus ntawm txoj ncauj ke nej pom nyob rau ntawm no, peb yuav mus rau puag nraum tshav nyuj lawm na. Tam sim no hnov me nas me noog quaj zom zaws puag tom no tuaj na. Txoj kev no yog txoj kev muab ntoo uas thaum ub 2015 16 ntawd lawv tuaj muab ntoo nyob rau puag sab nraum hauv Naj Phwj, lawv nrog txoj kev no tuaj mus puag nraud lawm na. Yog li ntawd cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws peb sib coj nrog peb mus yos hav zoov ua si na, nyob rau lub 8 hlis ntuj no na. Hnub no kuj yog vas thib 13 lawm, peb sawv daws sib coj mus yos hav zoov ua si seb puas ntsib dab tsi na. Peb tuaj txog ntua rau puag nraum tshav nyuj lawm na. Peb yuav mus puag tim txoj kev nej pom tim nram toj roob tim no, peb yuav mus lawm puag tim lub dawm qis tim no. Peb yuav mus yos ua si puag nram cov huab ntsaus ntsaus puag nram no na, cov phooj cov ywg los cov niam cov txiv sawv daws nrog peb sib caum mus lawm puag hauv na. Pom huab ntsaus hav puag nram kwj ha nrad na. Tuaj lawm deb kawg nkaus tab sis hnub rov qab mas ntshe yuav muaj ceem heev na. Tuaj nrog peb saib caum lub paus kom mus txog lub ntsis na hais tias peb mus yos hav zoov zoo li cas zoo li cas na, deb kawg nkaus li. Kuv tuaj qhov no yog tuaj zaum ob zaum no lawm na. Tuaj ib zaug puag thaum ntuj tseem tsis tau los nag tseem ntuj qhua na, tiam sis tam sim no ntuj qhua, lub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 13 hnub no na, xyoo 2020 na. No rau puag hauv kwj ha no deb tiag tiag. Peb tuaj txog puag saum roob no lawm. Pom pom huab thiab los los nag kawg nkaus na. Peb tseem tuaj txog ntawm roob ntawm no, pom pom huab kawg nkaus na. Pab yog no mas tseem tuaj sib tw xyu na. Twg twg tuam los pas suav nyob pem. Hav zoov pom huab niab xwb nawb tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuv yuav coj nej peb sawv daws mus yos ua si nyob rau sab Thoj Thoos na, sab qaum Thoj Thoos. Peb sawv daws sib coj mus yos ua si nawb. Lub caij no yog lub 8 hli ntuj vas thib 13 hnub no lawm na. Peb sawv kev tuaj puag tom Phooj Xab Vam tuaj, nag hmo ib hmos, hnub no ib hnub txog qhov no xwb na. Twb tsis tau txog chaw so thiab, peb tseem mus li 2 xuab moos tom ntej no thiaj li yuav txog chaw so, peb yuav mus qhov no lawm puag nrad na. Pom huab nti xwb na, tsoom niam tsoom txiv, li cas los kuv yuav coj nej sawv daws peb sawv daws mus ua ke na, seb peb mus txog rau qhov twg rau qhov twg thiab peb ho puas ntsib dab tsi los kuv yuav thaij thaij rau peb sawv daws tau saib na ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Yog li ntawd no peb sawv daws sib cog mus saib na. Pom huab niab thiab no tshaj plaws na, tuaj txog tom tej no, hnov me daum toj siab quaj zom zaws, huab khiav tswv zws xwb na. No kawg nkaus li na, tej roob no ces yog lub caij ntuj no ces yeej tuaj tsis tau li na, lub caij no 30. Tiam sis lub sij hawm no yog lub sij hawm uas ntuj nag, sawv daws kuj tuaj tau thiab na. Ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na yog, kuv pais yog kuv tua lawm ib tug liab no na, loj tas tas na, tus liab txua na. Muab tig kuv saib yog. Peb hauv siab coob tiag tiag liab os. Loj tiag tiag. Tus txiv thaiv liab loj tiag tiag, noob qes dab vias xwb na. Kuv tua na. Teb hauv siab ncaj tiag tiag. Kuv nyob hauv qab plab tua mus na, ncaj tiag tiag, xa nrov npoog ces los vwg ruag puag qab tsuas, kuv tshee tas li na. Nyuam qhuav tua liab thawj npag xwb muaj ceem tiag tiag. Ob yawg rauv taws loj tiag tiag ntawm no lawm. Zoo li taws tsis ciaj kiag li na, ob yawg mus twg yav cav pem los ob yawg? Aib Liaj, mus twg yav cav pem los? Thiaj txaus phov tus liab no, kab teeb rau tus liab no. Lom zem tshaj plaws na tsoom niam tsoom txiv sawv daws txoj kev tuaj yos hav zoov. Lom zem tiag tiag, pab liab no ntshe muaj txog 50 60 tus lawm, coob tshaj plaws li lawm. Kuv tua ib teg xwb vim tias kuv rab phom ces yog thwb pom phom ib teg xwb, muaj ceem tiag tiag lawm. Ntawm no qhav tau ib tsuas ntxaij nqaij liab na. Cov no yog nqaij liab na, liab ploog xwb na. Nag hmo ces pais yos lawm ib tus liab no na, tiam sis ob yawg tseem pais rau pem hauv hav lawm tsis pom ob yawg los li. Ces tej zaum peb yuav pais mus puag saum roob lawm na. Peb mus puag saum roob lawm, ntuj los los nag taws los taws tsis tshua ciaj thiab. Tej zaum ntshe peb yuav mus puag saum roob lawm na. Ua ob lauj kaub mov no cia ntuj los los nag thiab ces ib me chim thiaj tau noj thiab. Yog muab daim tawv liab ci ib chim peb mus txog saud peb tau noj os. Ci peb mam mus na. Ob mus tso zoov xwb, yuav mus txog saud liag. Tej no los los nag li lawm. Lub caij ntuj nag no ces yog leej twg tuaj yos hav zoov ces rauv taws nyuaj tshaj plaws na. Nrhiav taws los nrhiav nyuaj, rauv taws los rauv nyuaj na. Yog tuaj pw ze hav xyoob mas thiaj li rauv nyaib na. Txiav xyoob coj los phua rauv xwb. Tso ib lwm cov nqaij liab no rau nej tau saib zog ntxiv na. Cov nqaij liab ntawm no noj qab kawg nkaus, yog koj muab qhav li no lawm, koj muab ua noj qab tshaj plaws na. Nqaij liab mas nej tua lawm mas nej nco ntsoov qhav na. Qhav nej mam ua noj thiaj qab na. Nej ua noj thaum nyoos nyoos ntawd nws tsw tsw mos, nws tsw tsw qab zib tsis tshua qab na. Yog tias nej muab qhav li no lawm cov nqaij liab no yuav qab tshaj plaws na. Ib tsuas ntxaij na. Li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuv coj nej los saib txij li no xwb, yog peb mus qhov chaw tshiab thiab mus muaj qhov twg rau li cas li cas kuv mam li ho tau thaij rau peb sawv daws tau saib ntxiv. Na, ntawm no yog lub pham Coom Com nyob rau sab qaum Thoj Thoom na, qaum Thoj Vias Thoj Thoom ntawd na. Lub pob tsuas no yog nej cov kwv tij Hmoob neej tsa nej tau nyob rau thaj tsam chaw ntawm lub pham Coom Com puab rau sab Moos Nyab thiab qaum Thoj Thoom no nej yuav tau paub na. Nej saib seb nej puas paub lawm. Lub pob tsuas ntawm no lawv hu ua pham Coom Com no na. Ntuj thaum ub cov kwv tij Hmoob Cuab Fab los cov kwv tij hav zoov lawv nyob. Nej puas nco qab lawm na? Lub tsua dawb paug tim no thaum ub muaj ib tug aub nyob puag saum lub pob tsuas saud. Tib neeg yeej mus tsis tau ti li na. Lub pob tsuas puag saum kuv pom tso rau nej pom dawb paug puag saum no, saum lub ncov saud nws ua ib tug aub na. Neeg yeej mus tsis tau ti li, yog mus ti ces neeg txog txog siav kawg nkaus li. Tiam sis tsis paub hais tias lub teb chaws vam meej los lawv siv dab tsi coj mus txov tau nws txoj sia lawm, nws thiaj li tsis muaj zog heev lawm na. Kuv yuav tso qhov uas peb los puag nram kwj ha ntawm no los rau peb sawv daws ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib na. Los puag kwj ha tob tob puag hauv no los, tob sab plaws na. Lub nqaj roob no los siab kawg nkaus rau puag saud lawm na. Npua teb los yeej coob na, liab yom tsis tshua coob kawg nkaus nyob rau tej roob tej hav no. Lawv noj cov kaus xyoob kaus ntoo uas nej pom nyob rau ntawm no na. Rov qab tig ntsia los mus rau sab Pham Coom Cos, rov qab saib los mus rau sab Thoj Thoom tiam sis pos pos huab kawg nkaus nej yuav tsis pom na cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij sawv daws. Yog txhob pos pos huab ntsia ntsoov nram cov huab dawb paug nram no ces yuav pom puag nram Thoj Thoom lawm na. Zoo nkauj tshaj plaws na, huab mas ntsauv tim ntav toj, hnov kab nqos vias quaj zom zaws puag tim laj roob tim tuaj cov phooj ywg. Txoj kev tuaj yos hav zoov hav tsuag mas tuaj deb kawg nkaus li na. Peb tuaj ib hnub thiab ib tav su thiaj tuaj txog ntawm thaj chaw ntawm no. Peb kuj yos tsis pom tsis ntsib dab tsi thiab peb kuj hloov chaw nyob mus rau lwm qhov lawm thiab na.